Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Uroe nyoe lôn mulai lom bak siaran langsung FB Syeki Gam untuk geutanyoe peukuat lom droe teuh, tapeukuat barisan droe teuh, terus untuk tasuarakan teuntang peusoalan Aceh nyang ka seumaken fak luyak nyoe deungon tapeugöt DCRRA nyoe sibagai geurakan rakyat, rumoh rakyat. Dan insya Allah bak 4 Desember 2012 nyoe adalah ulang thon Aceh Merdeka nyang keu-46. Nyoe hana salah nyang 46, 1976, uroe nyoe 2022. Jeuet neuhitong 46. Nyang keu-46. Kru seumangat keu mandum aneuk-aneuk bansa lôn nyang meudarah indatu, nyang meudarah syuhada, nyang meudarah ulama, nyang meudarah sultan, nyang meudarah bansa Aceh, nyang han tem jeuet keu lamiet. Nyoe nyang lôn serukan sabe-sabe keupada droeneuh. Lagée nyang ka lheueh tapeubuet di Bireuen, nyan adalah simbol bansa Aceh bangkit. Nyan adalah batée peuletakan peurtama bansa Aceh ka geumuncul droe, ka geumeusaboh droe, walaupun mantong peuwakilan nyang trok, meuwakili bansa nyang hana trok. Dan tapeugöt di Pidie, alhamdulillah, deungon cara-cara hana keukerasan, alhamdulillah lancar, hana teupéh jaroe ngon gaki, karena dilindungi oleh undang-undang. Undang-undang Indonesia dilindungi, undang-undang resolusi PBB dilindungi. Jadi geutanyoe hana peue khawatir ketika geutanyoe tapeugöt saboh geurakan, geurakan rakyat, su-su rakyat, nyan hana peue neuteumakot. Uroe nyoe 4 Desember 2022 tapeugöt konvoi di Banda Aceh. Nyoe nyang deungoe-deungoe nyoe neusipreuk, neusipreuk reuncana nyoe, seumoga geutanyoe nyoe tapeukong barisan. Tapeukong barisan bahwa hana peue teumakot, beudôh bansa lôn nyang meudarah beutôi-beutôi darah Aceh. Beudôh rhot droe, bék neuseurah bak lôn. Bék neuseurah bak lôn sidroe dan bak rakan-rakan nyang ka troh seulama nyoe. Teuntée lôn yakini droeneuh mandum ka jaga, droe mandum ka neuseumike bansigom donya, ka neupike. Maka 4 Desember mantong tageurakkan revolusi rakyat, arti jih takonvoi lom di Banda Aceh. Takonvoi lom di Banda Aceh, seumoga tapeunyata bahwa bansa Aceh uroe nyoe teutap bangkit, teutap beugerak, keunan ka 18 thon hana lé peucaya keupada partai politik nyan, hana lé tabi, hana lé tabi watée teuhadap partai politik. 2024 hana lé partai di Aceh. Nyan awai geutanyoe sampaikan geurakan revolusi rakyat. Nyoe teuntée meuhase keutika rakyat bangkit mandum, keutika rakyat meusaboh. Lôn na di Banda Aceh. Lôn na di Banda Aceh nyoe. Ka lhée buleuen ka lôn di Aceh. Lôn keulileng bak wilayah-wilayah nyang jeuet lôn keulileng. Lôn peukuat laju. Teuntée bék neuseurah bak lôn sidroe. Ureuëng-ureuëng droe nyang na hubungan ngon ulama, sambung ngon ulama. Walaupun lôn ka na cit lôn komunikasi. Ureuëng droe nyang na hubungan ngon aneuk-aneuk mahasiswa, sambung ngon aneuk mahasiswa, walaupun lôn ka na cit komunikasi. Jadi, DCRA nyoe, geurakan revolusi rakyat, kon ata lôn. Bék neuseurah bak lôn sidroe. Mandum geutanyoe beudôh nyang meurasa droe bansa Aceh, syedara lôn beudôh. Jadi, nyang keuh lagée nyoe nyang peureulée lôn kuatkan. Geutanyoe lanjutkan geurakan rakyat non-violent tanpa deungon keukerasan. Hana tameu'en deungon keukerasan, hana tameu'en deungon anarkis. Aceh nyoe milék geutanyoe, syedara-syedara lôn. Aceh nyoe milék bansa Aceh, milék sultan, milék raja, milék ulama, milék geutanyoe. Harôh taseulamatkan. Harôh taseulamatkan. Bék neuyue bak lôn sidroe. Bék neukalon-kalon lé, ka seb neukalon-kalon. Beugeurak laju. Tageurak laju. Bék neukalon-kalon. Beudôh, lôn na di Banda Aceh. Peureulée duek rapat, peureulée meusapat. Kareuna ka canggih uroe nyoe, jeuet tapeugöt lewat YouTube, jeuet tapeugöt lewat FB, jeuet tapeugöt macam, na TikTok, na Google Meet, macam jeuet. Jeuet hana meucéh nak harôh meusapat sabe-sabe droe lam saboh teumpat. Inoe ka canggih, ka teknologi ka canggih, ka hebat uroe nyoe. Tagunakan keuhebatan nyan. Ha, neu lôn diskusi, dialog ngon para-para nyang meuikot-meuikot peungkhianat. Uroe nyoe le nyang ka sadar. Meunan cit awak KPA le that ka sadar uroe nyoe. Nyoe dari nyoe hana tapiôh-piôh. Meunan cit ureuëng-ureuëng nyang seulama nyoe dukung-dukung partai nyan ka le ka sadar. Nyoe ka seupakat hana lé dukung peugah duek. Nyoe ramé. Ramé ka lagée nyan walaupun hana hadir. Watée tapakat hana hadir, nyoe ramé. Tapi lak jeuet beuhadir sigoe tapeuleumah beuleubeh ramé. Teuntée tameurepée-repée keuhadiran geutanyoe, kareuna geutanyoe hana biaya. Nyoe sabe lôn peugah bak ureuëng droe. Bék lé neudeungoe fitnah-fitnah nyan, bék lé neudeungoe, tinggalkan laju. Droeneuh carông, droeneuh cerdas, bansa Aceh ureuëng muphom. Neutuoh, toh ureuëng nyang peukong peungkhianat, toh ureuëng nyang teungoh meujalankan peujuangan lagée soe. Nyang beutôi neupeubeda. Ha, jadi nyang lôn peugah sabe nyan MoU Helsinki nyan adalah saboh fase terburuk, terburuk sejak na Aceh. Nyan MoU Helsinki adalah saboh penistaan terhadap ideologi Aceh Merdeka nyang ka sabe lôn peugah. Nyan turunan jih peue, produk jih peue, partai politik, partai lokal nyan. Nyang sinan jipeuhabéh watée ureuëng jiseumiké keunan, jak mita mangat di sinan. Nyan u mandum partai nyan ka lheueh lôn tanyong langsong bak DPRK Pidie peue jipeugah bahwa DPRK nyan kamoe han jeuet lé meubaih teuntang beundera, han jeuet lé meubaih teuntang hak-hak Aceh nyang kira-kira han jeuet jipeunuhi oleh Indonesia. Kareuna ureuëng-ureuëng nyan ka jipeukong droe lam NKRI, kareuna harôh jaga stabilitas NKRI. Nyang ka jipeugah. Meunyoe ka peugah MoU, berarti hana peugah lé beundera. Meunyoe ka peugah MoU, hana peugah lé merdeka. Kareuna peue? Jipeugah awaknyan nyang ka jeuet keu DPRK nyan adalah ka jimeusumpah ngon Pancasila. Jadi hana peue preh lé. Bak awaknyan hana peue preh lé, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Jadi uroe nyoe geurakkan keukuatan rakyat, sampaikan bak bansa teuh bahwa uroe nyoe tulak keudeh, boikot keudeh mandum-mandum nyan, bék lé na piléh-piléh. Nyoe nyang peureulée tapeugah. Maka bak 4 Desember, ulang thon Aceh Merdeka nyang keu-46, mari geutanyoe takumpôi, tarayakan deungon tameuzikir dalam kumpôi nyan, deungon tameuseulaweuet, kareuna beuteumpatan deungon Maulid Rasul, dan tasampaikan sikap tanyoe sibagai bansa nyang han jeuet jipeuet-peuet lé uroe nyoe. Beudôh syedara lôn. Droe beujeuet dong ikeue, kareuna Aceh nyoe milék geutanyoe, kon milék lôn, kon milék padub-padub droe ureuëng. DCRA nyoe adalah saboh rumoh rakyat. DCRA nyoe adalah teumpat geutanyoe meukumpôi deungon sukarela, tapeusaboh darah-darah nyang beutôi, kon darah hareuem, kon darah syubhat. Ha, tapi darah indatu nyang ka geumeuhabéh-habéh geubela bansa, geumeuhabéh-habéh geubela agama, geumeuhabéh-habéh geubela kedaulatan. Tem keureubeuen droe geuh. Jadi uroe nyoe geutanyoe nyoe beudôh syedara lôn. Phon use nyang peungkhianat-peungkhianat. Use peungkhianat-peungkhianat. Dan tôb keudeh partai-partai nyan. Hana lé kompromi awaknyan. Nyoe harôh lôn sampaikan baroe. Hana lé kompromi. Kareuna ka lheueh tacuba hubungi-hubungi untuk jeuet tadiskusi, tadialog. Awaknyan teutap ipeutheun. Ipeutheun keunikmatan nyan lam partai nyan. Kareuna iteupeue partai nyan na menjanjikan jabatan, menjanjikan kekayaan, menjanjikan pakaian rapi, jak ék moto, jak tamong lam geudong AC, nyan menjanjikan inan mandum. Jadi geutanyoe ipeungeut, ipeugah na beundera, ipeugah na nyoe, ipeugah na jih, malah meunyoe tadukong awaknyan 100 persen akan jeuet dipeujuangkan beundera lom, akan jeuet diselesaikan MoU Helsinki. Hana nyan mandum. Kareuna MoU Helsinki adalah saboh fase terburuk nyan dimenyerah habéh-habésan nyan, dipeukong sistem menyerah ngon partai politik. Nyoe sabe-sabe lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Kru seumangat bansa lôn. Nyang ka neutamong di sinoe, nyoe ka lôn mulai lom lewat siaran langsung. Lewat Syeki GAM nyoe, barokon pakon kana lôn fokus jak keliling-keliling, kadang-kadang langsung lôn peugöt siaran langsung lewat YouTube, siaran langsung. Ha, kana pakon lôn bak wilayah-wilayah hana lôn dong-dong saboh-saboh teumpat nyang lagèe nyoe. Sering lôn jak keunoe, lôn jak keudeh, nyan ban lôn meuhabéh-habéh watèe. Bèk peugah lôn hana di Aceh, beurani teumpat laén. Nyoe tanoh Iroh teuh bèk teumakot. Bèk teumakot syedara lôn. Tanoh Iroh teuh wajéb tapeuseulamat. Nyoe walaupun lôn duek bak warong kupi, nyoe teutap lôn peusampaikan informasi. Syedara-syedara lôn, kru seumangat keu nyang ka aneuk binéh glé, Teungku Zamzami, Bukhari Jalil, dan lôn jamak keu ureueng-ureueng droen mandum. Nyoe hana panyang. Hana panyang tapeugah haba. Nyoe untuk jeuet taakses keumbali, jeuet neudeungoe informasi nyoe bak YouTube, tapeutamong bak YouTube, tapeutamong bak pat mantong. Seumoga beuteupeue bansa Aceh, lôn na di Banda, lôn bela. Maka geutanyoe harôh beudôh saban-saban di Banda nyoe, takumpôi, ha, tamita cara neukoordinir keudroe maséng-maséng laju. Bebe nyang ék troh, bebe nyang mampu, penting kumpôi beujadeh. Nyoe beutahap ngon reunyeun. Nyoe kon saboh revolusi rayeuk nyang tajak. Nyoe tasambot kemerdekaan Aceh nyang direvolusioner oleh Teungku Hasan di Tiro, dan uroe nyoe nyang ka dipeutamong lam NKRI keumbali oleh Peuti Malik dan oleh peuti ureueng-ureueng nyoe mandum nyang ka nikmat lam MoU Helsinki nyan. Nyoe han jeuet teurimong, harôh transparan, harôh jeulaih, harôh disampaikan bahwa bansa Aceh uroe nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe peujuangan jih, lagèe nyoe, lagèe nyoe MoU Helsinki. Bèk nyang meuhim lé, nyoe han jeuet deungoe. Maka oleh sebab nyan, 18 thon ka tajok keuseunangan awaknyan. 18 thon awaknyan dimeunari-meunari ateueh peundirian teuntra-teuntra nyang lôn kalon bak di lapangan hana soe pakoe, hana saboh jaminan udeb awaknyan, baik yatim, janda, nyan hana. Nyoe lôn peugah bak ureueng droe. Maka oleh sebab nyan, ureueng droe nyang meurasa teuntra, ha, bèk lé nak deungoe janji-janji bangai nyan. Bèk lé nak patéh, patéh ureueng droeneuh ka dibeumeunyeurah di dalam NKRI. Ha, nyan nyang teujadi uroe nyoe. Beutôi Bukhari Jalil. Ha, jadi soe-soe nyang tamong, tamong jeuet tadiskusi siat, nyoe tapakèk 15 menit teuk sagai. Jadi hana panyang, cuma lôn bri informasi 4 Desember 2022 nyoe teutap talanjutkan kumpôi lagèe kumpôi di Pidie. Ha, dia legal, hana meulanggar huköm. Ha, hana meulanggar huköm geutanyoe. Talakèe izin bak nyang berwajib, karena nyoe Aceh ka jipeutamong lagèe sot bahwa Aceh nyoe ka NKRI, ka payong NKRI. Teuntèe geutanyoe punya hak untuk peue keuh tateurimong ateueh dipeumeunyeurah, peue keuh hana tateurimong ateueh dipeumeunyeurah. Nyan tinggai bak bansa Aceh. Punya hak berpendapat, punya hak berbicara, punya hak untuk menyampaikan sikap. Nyan bansa Aceh adalah people power, kekuatan rakyat. Nyoe punya hak, asai bèk deungon cara-cara kekerasan. Nyan mantong. Geutanyoe di CRA nyoe hana deungon cara-cara kekerasan. Oh, na ureueng nyan bideueng laén, kon bideueng geutanyoe, bideueng rakyat tanyoe, nyoe tapakèk bideueng rakyat. Ha, jadi nyoe nyang lôn bithèe bak ureueng droe, kru seumangat, Humaira Roza, Mo Krueng, dan lôn jamak Ki Ali, lôn jamak keu ureueng droe mandum. Nyoe lôn peugöt siaran langsung nyoe tiep uroe seulama sibuleuen. Nyoe jeuet neupreh lheueh poh 8 sabe. Nyoe lôn di Aceh, lôn di Banda Aceh. Hana peue kuatir. Uroe nyoe geutanyoe tameusaboh, tapeukuat droe. Seumoga bèk na lé lolos peungkhianat-peungkhianat kali nyoe. Tapeukong barisan tulak keudeh nyang turunan-turunan MoU nyan, MoU ka hana lé nyan. Ka habéh, ka seuleusai dari 2006. Watèe jiteubiet Keppres nomor 77 2006, nyan MoU ka seuleusai. Nyang na partai berarti, nyang na KPA, GAM dibubarkan. Nyang na cok gubernur, cok bupati, cok ketua partai, nyan nyang na. Nyan hasil nyang ka ijok, hasil meunyeurah. Hasil meunyeurah para peutinggi-peutinggi GAM, nyan ijok. Rakyat nyang seungsara, teuntra-teuntra nyang seungsara uroe nyoe. Nyoe harôh neupaham ureueng droe. Nyoe harôh lôn sampaikan, ata awai lom lôn sampaikan. Seumoga neukalon inoe. Neuci kalon keudroe neuh peue nyang teujadi. Peue nyang teujadi. Ha, jadi nyoe nyang lôn, Jafar, Jafar. Jadi, hana lôn peutreb, nyoe 15 menit sagai teuk. Ha, bunoe hana lôn tutup, poh padub lôn mulai. Ha, jroh. Nyoe neubeudôh lôn na di Banda Aceh. Nyang kira-kira peureulèe jak gabong laju-laju keunoe. Nyoe ka tasusun barisan, seumaken kong laju-laju tanyoe. Neubeudôh ureuëng droe bék na keutinggalan. Maté geutanyoe lam peujuangan leubeh göt daripada maté tanyoe jeuet keu lamiet. Nyoe neupaham. Neubeudôh syedara lôn, neubeudôh. Jadi geutanyoe uroe nyoe harôh tapeuseulamat tanoh ié teuh. Bék lé tajok bak partai nyan. Jadi kiban cara partai nyoe bék na sidroe lé nyan. Mandum saban. Ha, leubeh-leubeh nyang partai PA nyan, nyang jipeugah droe partai peujuangan, malah ureuëng nyang koh taloe peujuangan. Nyoe lôn peugah. Pakon lôn peugah meunan? Bendera bintang buleuen jipeutamong keu partai PA Aceh. Nyang ka icok, nyan bukti meuneupeue. Berarti partai, apa ke, bendera bintang buleuen hana jeuet berkibar. Maka joklah keu partai PA. Ha, jeuet keu partai PA nyan dirobah jeuet keu Aceh. Ha, jadi nyoe keuh saboh pengkhianatan nyang paleng reuet. Nyoe hana jeuet teurimong. Hana jeuet teurimong. Meunyoe droeneuh darah indatu. Kecuali darah-darah nyang hareuem, darah-darah syubhat, nyan jeuet teurimong geutanyoe. Nyoe tanyoe, nyoe lôn kumpui nyang lôn hôi nyoe, darah-darah indatu, darah ulama, darah sultan, darah raja. Nyoe nyang lhôi. Nyoe syedara-syedara lôn. Nyang kira-kira darah-darah nyan hana peutamong tadi. Karena nyoe nyang tapeureulée nyoe takumpui nyang darah-darah nyang beutôi, darah nyang gleh, darah nyang mulia. Nyoe takumpui uroe nyoe. Lôn na di Aceh. Lôn hana lôn wéh-wéh di Aceh. Bék, lôn tem maté-maté lôn di Aceh uroe nyoe. Demi untuk peuseulamat tanoh ié. Nyoe meuneupaham uroe-uroe. Jadi bék teumakot syedara lôn. Neubék ureuëng Aceh nyoe hana pasah aurat teumakot. Asai tapeugah ateueh keubeunaran. Nyoe sangat beunar tapeugah demi tabela tanoh ié, tabela basa, tabela neugara, nyoe ateueh tanoh ié. Nyoe harôh paham. Nyoe hana peue teumakot. Ha, jadi lôn ka lôn keulieng ban seluruh Aceh. Walaupun hana habéh seluruh pelosok, teuntée lôn keterbatasan. Bék lé na deungoe fitnah-fitnah nyan, bék lé na deungoe nyan. Bék lé meunang awaknyan. Tapeumeunang rakyat uroe nyoe. Bék lé dukong awaknyan, berarti meunang rakyat. Bék lé tapakoe awaknyan, berarti meunang rakyat. Tameusaboh droe teuh rakyat, berarti meunang rakyat. Nyoe harôh neujalankan nyoe. Saban-saban, bék neuseurah bak lôn sidroe. Neu lôn, lôn habéh-habéh, lôn tinggai keuluwarga. Lôn tinggai aneuëk lôn. Lôn tinggai sigala-gala jih untuk lôn jak meusaho ngon droeneuh, meusaboh ngon droeneuh mandum syedara-syedara lôn. Nyoe beuneupham. Uroe nyoe bék lé neudeungoe haba ureuëng nyan. Malah tameudoa peuti KPA, KPA nyoe ibeudôh lam keukuatan rakyat. Karena ureuëng KPA, KPA ka lheueh meurumpok deungon lôn, keucewa that cit. Tapi han jeuet dong ikeue. Han jeuet dong ikeue. Pakon? Karena hana meuoh ngon Panglima Tibang. Hana meuoh ngon pengkhianat dum. Karena na mungken na ibi-ibi bacut sapo lé nyoe. Tapi nyang hana-hana ibi nyoe ureuëng ka sadar, le that ka meusaboh ngon tanyoe. Nyoe keuh cara tapeugadôh sistem nyan ilée baru jeuet tagrak peujuangan. Maka jih lôn peugah, partai lokal mandum tôb ilée. Dan geudong wali tôb ilée. Sigohlom ék dibri penjelasan, ék dibri tanggung jaweueb terhadap persoalan Aceh nyang ka pat nyan. Partai kiban, dari jameun ka kon musoh indatu nyan. Dari jameun. Tapi dengan hadirnya partai lokal, meutamah pak liak. Karena barokon peugah teuga that muprang. Hah? Lé nyan ka burung garuda pada. Peugah teuga that muprang. Ureuëng nyang ka merah putih meusalub, nyoe lôn cok na soe. Muzair Ujir. Muhajir Ujir. Ka lôn peutamong droeneuh Teungku Muhajir. Tamong. Droe, beutôi lôn dukong droeneuh sibagai Presiden Aceh. Jadi, ukeue kiban cara tameusaboh. Nyoe keuh tameusaboh, tapeugöt DCRR. DCRRA. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Merdeka, merdeka. Jroh Teungku Muhajir, peue na pendapat? Sampaikan. Allahu Akbar. Ya. Habis dah. Mantap, Junior. Beres. Assalamualaikum, Gus Eki. Waalaikumsalam. Wah, apa? Assalamualaikum, Gus Eki. Waalaikumsalam. Ha, jadi, nak pendapat droeneuh laju. Jadi, pendapat lôn, kiban cara ukeue nyoe, tanyoe bèk tameusaboh Aceh nyoe, rakyat nyoe. Droe. Ha, kiban droeneuh? Pat posisi droeneuh? Ubak aneuk miet, ban lheueh ubak aneuk. Ilôn di gampông Ulu Arbek Timu, di Seuneudon. Seuneudon. Aceh Utara. Bak rumoh Panglima Tibang, ah? Toe rumoh Panglima Tibang inan. Nyan ho na muphom lôn. Toe Panglima Tibang hai droeneuh. Nyang keuhai nyang Muzakir Manaf, jameun kan Panglima Agam, ureueng nyan ka jeuet keu Panglima Pramuka, ma peue takheun-kheun man. Ya kan? Uroe nyoe geutanyoe nyang ka salah nyan tinggalkan ilèe, walaupun sampéng rumoh sekalipun. Uroe nyoe beudôh peulayi nyoe tapeukuat keukuatan bansa. Jadi awaknyan bah saboh hai droe. Hana lé tapeuduli. Lewat revolusi rakyat ureueng nyoe bergerak, nyoe tanpa kekerasan, tanpa anarkis, punya hak untuk berbicara atau nama rakyat. Meunan, Teungku Muhajir. Kiban na saran-saran droe? Nyan na seumeubeuet aneuk miet teuma? Oh, deungon ubak aneuk miet karap lheueh, uroe malam nyoe kegiatan jih teumulai. Nyoe aneuk droeneuh peue na tetangga-tetangga beuet inan? Tetangga-tetangga toe rumoh Pak Presiden. Jroh. Nyoe aneuk lôn Pak nyang kupiah, nyoe aneuk lôn Pak. Oh, subhanallah, luar biasa. Göt, uroe nyoe geutanyoe nyang paling penting tapeukuat lewat keukuatan rakyat. Tatinggalkan partai lé. Soe nyang keunong-keunong lé, soe nyang teupèh-teupèh lé. Karena sumber masalah na bak partai. Hana tapeuduli nyan bang yah apa tu, nyan ka itamong lam partai, payah puéh u sampéng lé. Tinggalkan nyan ilèe. Kiban na setuju droeneuh lagèe nyan? Deungoe lé aneuk bansa? Setuju. Setuju. Luar biasa. Subhanallah. Tapi baroesa hana lôn sajan droeneuh, tapi lôn dukung kegiatan droeneuh. Dot, nyoe bak 4 Desember, bak 4 Desember neujak u Banda. Meunyoe na watèe. Tapi meunyoe hana watèe, hana upeue. Asai dukungan dan doa ka jeuet. Karena itu hana meucéh ilèe meujuta tajak ureueng. Nyang penting mewakili ilèe. Ya. Hana teupeugah kekerasan, hana teupeugah kekacauan, hana teupeugah karu tanyoe. Hana. Ya. Göt lagèe nyan, Teungku. Oh, Allahu Akbar. Merdeka. Coba keu lé. Merdeka keu lé. Nyoe merdeka keu. Merdeka. Merdeka keu. Merdeka. Wais, mantap. Aneuk miet ikheun merdeka, payah kheun panglima. Nyan aneuk miet ban lahé, ikheun merdeka, payah kheun panglima. Tapi meunyoe panglima ka iseumah merah putih, ka ipeuduek u burung garuda bak talak, nyan panglima tibak. Nyan pengkhianat. Ya. Jadi bèk ragu-ragu. Semoga malèe. Semoga nyan tabi pengadilan beumalèe. Bèk awaknyan nyang meurajalela, meunyoe hana takheun-kheun, meurajalela laju. Meusambong pengkhianat-pengkhianat laén. Göt meunan Teungku Muhajir, nyoe ka tatôp, bèk panyang that, singoh lheueh daripada peue kheun, Insya, sabe tagerakkan revolusi siaran jih lewat siaran langsung FB Syekh Gam. Singoh neupreh lé lom. Ka beureh, ilôn keumangan droeneuh melalui media sosial, ilôn siap menggerakkan, menggelorakan semangat lôn kepada droeneuh. Göt. Hidup bangsa Aceh, hidup Aceh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Merdeka. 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 Merdeka.